Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir, wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair, la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Kembali Allah memberi kita nikmat, taufik dan hidayahnya sehingga kita dapat lagi insya-Allah meneruskan kuliah kita pada hari ini, tafsir juz amma, yang mana kita sudah bercuti 1 bulan. Jadi apa khabar semua ni? Baik, alhamdulillah, insya-Allah. Ini kerana istri saya bersalin, saya baru dapat anak, alhamdulillah, pada 7 Ogos yang lalu. So sekarang ni 1 bulan kemudian, tepat hari ni 7 Ogos. So kita bercuti 1 bulan. Doakan dia mudah-mudahan menjadi anak yang saleh, hafiz Quran, yang baik akhlak, insya-Allah. So hari ini kita teruskan kembali tafsir juz amma, yang mana kita masih membincangkan surah yang ke-92, yaitu surah Al-Lail. Saya ingat hari ini kita meneruskan ayat surah ini, yaitu ayat yang ke-12, bermula daripada ayat 12. Pada kuliah sebelum ini kita sudah membincangkan sampai ayat 11, sampai ayat 12. Okay. Hari ini kita ulang dari ayat 12 lah, insya-Allah. Okay. Untuk lebih faham kita, saya ulang sedikit tentang apa yang dijelaskan sebelum ini dan apa yang akan dibincangkan pada ayat 12 hingga ayat 21 ini. Ayat sebelum ini menjelaskan tentang bahawa amalan manusia itu bermacam-macam, tak sama. Perbuatan manusia ini tak sama. Ada yang baik, ada yang buruk, ada yang taat, ada yang maksiat, kan? Ada yang mengikut perintah Allah, ada yang menentang perintah Allah Subhanahu wa taala. Ini Allah Subhanahu wa taala sebutkan pada ayat 4. Allah kata, inna sa'yakum lasyatta. Sesungguhnya amalan kamu itu, perbuatan kamu itu lasyatta, benar-benar bermacam-macam. Selepas itu baru Allah Subhanahu wa taala jelaskan beberapa amalan manusia. Selepas itu baru Allah Subhanahu wa taala jelaskan beberapa amalan manusia, ada amalan yang baik dan ada amalan yang buruk. Sehingga kan kata Allah, ada orang yang dimudahkan untuk melakukan kebaikan dan ada orang yang dimudahkan untuk melakukan kesengsaraan. Maksudnya melakukan yang tidak baik, melakukan perbuatan maksiat. Tetapi ini semua bergantung dengan amalan orang tersebut. Jadi ada 3 tips supaya kita dimudahkan Allah melakukan kebaikan, dan juga ada 3 tips dia kalau kita nak dimudahkan Allah buat jahat. Tapi mesti kita pilih yang pertama lah, kan? Okay. Yang pertama kata Allah Subhanahu wa taala, fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna. Kalau nak kita dimudahkan buat baik, maka lakukanlah yang 3 perkara ini. Apa dia? Pertama, a'ta. A'ta apa maksudnya? Memberi. Berikanlah harta, keluarkanlah harta kita di jalan Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama. Yang kedua, wattaqa, pertingkatkan takwa. Takwa ini bersedekah tadi, mengeluarkan harta itu sebahagian daripada takwa. Tetapi takwa bukan sekadar itu. Pertingkatkan solat kita, pertingkatkan amalan sunnah kita, perbaiki hubungan kita dengan manusia, dan semua kebaikan yang membawa kepada takwa. Wattaqa, ini tips kedua. Yang ketiga, wasaddaqa bil husna. Benarkan, berimanlah bahawa siapa yang buat baik, Allah akan beri dia ganjaran terbaik. Ada orang tak percaya dengan akhirat, ada orang yang tak percaya ada pahala, ada orang yang tak percaya ada syurga.
Kalau kita lakukan yang 3 perkara ini, kata Allah, fasanuyassiruhu lil yusra. Ni jaminan ni Allah yang bagi. Allah yang menjamin, bukan manusia, bukan Nabi SAW, tetapi Allah SWT. Jaminan dia apa? Kami akan mudahkan dia menuju kebaikan-kebaikan. Kenapa kadang-kadang kita suka buat baik? Kita ingin juga buat baik kan? Tetapi kadang-kadang berat sungguh. Kita tahu kebaikan itu banyak, tapi berat untuk melakukan. Maka boleh amalkan yang 3 perkara ini. Oh, yang pertama, aktor, suka memberi, keluarkan harta, memberi di jalan Allah. Ada sedekah, ada infak, ada zakat, ada wakaf, bermacam-macam bentuk dia. Okay? Yang kedua, wattaqa, bertakwa, bertingkatkan takwa. Sedekah tadi, mengeluarkan harta itu bahagian daripada ketakwaan, tetapi setiap ketakwaan bukan sekadar mengeluarkan harta, banyak bentuk dia. Ada solat, ada puasa, ada baca Quran dan lain-lain. So itu pertingkatkan semua. Yang ketiga, wasaddaqa bil husna, membenarkan janji Allah kepada orang yang buat baik. Apa dia? Pahala dan syurga. Percayalah setiap kebaikan yang kita lakukan itu pasti Allah akan beri ganjaran. Tak ada yang sia-sia. Inni la udhi'u amala amil, kata Allah. Sesungguhnya kami tak pernah sia-siakan amalan orang yang melakukan amalan. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Siapa yang beramal kebaikan walaupun sekecil biji dzarrah. Dalam Quran biasa disebut dzarrah. Kenapa disebut dzarrah? Dahulu itulah ukuran yang paling kecil. Sekarang ni ada lagi yang paling kecil, yang tak nampak oleh mata kita, sekarang boleh nampak kan? So ayat itu menggambarkan sekecil apapun kebaikan yang kita lakukan, pasti Allah Subhanahu wa taala akan beri ganjaran. In khairan fa khairun, in syarran fa syarrun. Jika buat baik dibalas kebaikan, jika buat buruk dibalas dengan keburukan. Itu 3 tipsnya. Kalau kita lakukan ini, fasanuyassiruhu bil yusra. Allah akan mudahkan untuk kebaikan. Kemudian yang berbahaya, ada orang-orang yang dimudahkan buat jahat. Alhamdulillah, mudah buat maksiat. Ini paling berbahaya. Kalau sampai kita sukar buat baik dan mudah buat jahat, waliyahzubillah, ini memang neraka lah alamatnya. Neraka alamatnya. Kata Allah Subhanahu wa taala, ada orang-orang yang dimudahkan untuk berbuat kesengsaraan, berbuat dosa, berbuat kemaksiatan disebabkan perbuatan dia. Disebabkan perbuatan dia. Allah SWT jelaskan dalam surah ini, juga ada 3 perbuatan manusia yang menyebabkan dia mudah untuk buat dosa. Ada 3. Pertama apa dia? Kata Allah, wa amma man bakhila wastaghna wa kadzdzaba bil husna. Ini 3. Yang pertama sifat dia bakhil. Itu yang saya kata hari itu, bakhil binti kedekut. Kedekut, harta ada, tak mau memberi. Kalau memberi pun mana nilai yang paling rendah itulah dia bagi. Kalau bersusun 100, 50, 20, 10, 5 ringgit, RM1, RM1 itulah bagi. Bakhil. Kalau ada 50 sen, 50 sen itu lagi diambil. Kalau ada bawah 20 sen, 20 sen itu bagi. Kalau ada 10 sen, itulah dia bagi. Bakhil. Yang kedua, kata Allah, wastaghna. Apa wastaghna? Merasa kaya secara bahasa. Tetapi maksudnya dekat sini merasa cukup. Dia ingat dia sudah sangat kaya, sehingga dia tak perlu lagi berdoa kepada Allah, sehingga dia tak memerlukan Tuhan lagi. Dia ingat tak perlu dah dia bertaat lagi kepada Allah. Sebab apa? Aku dah cukup semua. Wastaghna. Yang ketiga, wa kadzdzaba bil husna. Dia mendustakan janji Allah untuk orang yang berbuat baik. Dia dustakan, dia tak percaya. Mana ada balasan untuk orang yang berdosa, dia kata. Kalau aku bagi hartaku untuk orang pun, mana ada balasan apa-apa. Yang ada aku rugi, hartaku berkurang. Wa kadzdzaba bil husna. Apa yang akan berlaku? Fasanuyassiruhu lil usra. Ini paling berbahaya. Akan dimudahkan dia untuk buat jahat, buat maksiat, disebabkan perbuatan dia sendiri. Disebabkan perbuatan dia sendiri. Maka ayat-ayat yang akan datang, yang akan kita bincangkan,
ayat 12 hingga ayat 21. Nanti pertama kita akan membincangkan tentang bahwa Allah telah menjelaskan segala-galanya kepada kita melalui hidayah Allah Subhanahu wa taala. Kemudian nanti Allah Subhanahu wa taala juga akan menjelaskan kepada kita bahwa Allah lah yang berkuasa, yang memiliki dunia dan akhirat, atau akhirat dan dunia. Kemudian selepas itu nanti akan ada juga perbincangan disampaikan Allah Subhanahu wa taala bahwa Allah memperingatkan kita, mengingatkan kita tentang api neraka. Allah ingatkan kita tentang api neraka. Kemudian nanti Allah akan beritahu kepada kita siapa yang masuk ke dalam neraka itu, siapa yang dibakar dalam neraka itu, apa perbuatan mereka semasa hidup. Kemudian nanti Allah juga jelaskan siapa yang dijauhkan daripada api neraka, yang selamat daripada api neraka, yang mendapatkan keridhaan daripada Allah, dan dia juga puas nanti di akhirat. Itulah antara topik-topik yang akan kita bincangkan ayat 12 hingga ayat 21 surah Al-Lail. Oke, kita baca dulu sama-sama. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna 'alaina lal-huda. Inna 'alaina lal-huda. Wa inna lana lal-akhirata wal-ula. Wa inna lana lal-akhirata wal-ula. Fa anzartukum naran talazza. لا يصلاها إلا الأشقى. لا يصلاها إلا الأشقى. الذي كذب وتولى. الذي كذب وتولى. وسيجنبها الأتقى. الذي يؤتي ماله يتزكى. الذي يؤتي ماله يتزكى. وما لأحد عنده من نعمة تجزى. إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى. إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى. ولسوف يرضى. ولسوف يرضى. Ayat 12 Allah Subhanahu wa taala berfirman, Inna 'alaina lal huda. Maksudnya sesungguhnya kamilah yang memberi petunjuk. Ayat ini pertama kita akan membicarakan tentang huda, tentang petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah berfirman, Inna 'alaina lal huda. Allah SWT berfirman, Inna 'alaina lal huda. Kalau kita tengok terjemahan, sesungguhnya kamilah yang memberi huda, petunjuk. Ada yang perlu dijelaskan dekat sini supaya kita faham maksud ayat Allah Subhanahu wa taala. Tahir bin Ashur rahimahullah mengarang satu tafsir, nama tafsir itu At-Tahrir wa Tanwir. Ulama daripada Tunis. Dia kata kalau masuk ala, ini asal dia alaina ni macam ni.
Tetapi tak mungkin kita baca inna alana kan? Dia menjadi inna alaina. Asal dia baca. Apabila dia kata masuk ala, huruf ala, ini kaedah dia. Kemudian selepas itu ada dua isim. Ini satu isim, isim dhamir. Lal huda juga isim. Ini isim kedua. Maka maksud ala ini adalah boleh bermakna, kita maknai dengan luzum. Apa dia luzum ataupun lazim? Luzum ataupun lazim maksudnya adalah tanggung jawab, komitmen. Itu maksudnya. Maka kalau kita fahami seperti ini, sesungguhnya kewajiban Allah lah, komitmen Allah lah untuk menyampaikan hidayah kepada manusia. Maka Allah lah yang menyampaikan petunjuk-petunjuk, penjelasan-penjelasan kepada manusia. Apa maksud huda dekat sini? Huda ini bermakna al-bayan ataupun al-irsyad. Al-bayan ataupun al-irsyad. Apa al-bayan maksudnya? Al-bayan itu maksudnya penjelasan. Al-irsyad petunjuk-petunjuk. Irsyad. Al-irsyad. Oh sorry, al-irsyad pula saya tulis. Al-irsyad maksudnya petunjuk. Jadi secara bahasa itu maksud lal huda. Maka dari ayat ini dapat kita fahami bahwa Allah Subhanahu wa taala telah menjelaskan segala-galanya kepada kita manusia. Tak ada yang tak dijelaskan. Semua dijelaskan Allah Subhanahu wa taala. Dalil dia ni, inna alaina lal huda, sesungguhnya kewajiban kamilah, komitmen kamilah, tanggung jawab kamilah untuk menjelaskan petunjuk itu. Maka Allah Subhanahu wa taala jelaskan semua kepada kita manusia. Allah berfirman dalam surah An-Nahl ayat 9, wa 'alallahi qasdus sabil, dan kewajiban Allah lah untuk menjelaskan menuju jalan yang lurus itu. Maka ulama tafsir menjelaskan Allah Subhanahu wa taala telah menjelaskan kepada kita antara al-huda wa dhalal, mana petunjuk, mana kesesatan. Jadi ini antara yang Allah jelaskan kepada kita itu. Al-bayan wal irsyad ini mencakupi yang pertama, mana al-huda dengan al-dhalal. Allah jelaskan bagi kita mana petunjuk, mana kesesatan. Allah SWT juga jelaskan kepada kita mana yang halal dan yang haram. Jelas semua Allah bagi tahu kepada kita. Allah juga bagi tahu kita mana al-haq, mana yang batil. Ini juga semua terang Allah SWT beritahu kepada kita. Kemudian apalagi mana yang khair, baik, dan mana yang asyar, yang buruk. Semua ini dijelaskan Allah Subhanahu wa taala. Kalau ayat ini kita hubungkan dengan ayat sebelum ini, okay? Kalau ayat ini kita hubungkan ke ayat sebelum ini, maka kita dah nampak dah Allah beritahu mana jalan menuju kebaikan dan mana jalan yang menuju keburukan. Apa dia Allah SWT sebut? Wa amman a'ta wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra, wa amman bakhila wastaghna wa kadzdzaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Allah dah jelaskan dua sisi. Ini penjelasan dari dua sisi. Jadi Allah tu menjelaskan bukan satu sisi saja. Bukan hidayah, bukan halal, bukan yang baik, bukan yang hak, bukan yang baik saja. Tetapi Allah jelaskan dari dua sisi. Terang semua. Mana petunjuk, mana kesesatan. Mana yang halal, mana yang haram. Mana yang hak, mana yang batil. Mana yang baik, mana yang buruk. Semua komplit Allah SWT jelaskan. Sehinggakan manusia itu nanti di akhirat tidak dapat lagi menuntut berhujjah di hadapan Allah. Dia berkata, saya belum dapat petunjuk. Tak ada alasan. Allah SWT sebutkan dalam Al-Quran, dalam surah An-Nisa ayat 165. Tengok surah An-Nisa ayat 165.
Allah SWT berfirman, rusulan mubasysyirin wa mundhirin. Rusulan, rasul. Jadi hidayah ini yang Allah sampaikan kepada kita manusia ini, cara dia melalui dua. Oke, sebelum kita bahas ayat 165 An-Nisa itu, hidayah yang Allah jelaskan kepada manusia, penjelasan-penjelasan ini disampaikan Allah melalui paling kurang dua cara. Yang pertama melalui apa dia? Yang pertama ini semua Allah jelaskan melalui para nabi, para rasul. Jamak dia rusul, melalui rasul-rasul Allah SWT. Ini yang pertama. Yang kedua melalui kutub, kitab-kitab. Melalui kitab-kitab. Rasul ini kalau sekarang ini kita sebut termasuklah hadis Nabi SAW yang keluar daripada lisan Nabi SAW, dan termasuklah Al-Quran. Lalu ini nanti akan diwarisi oleh ulama, sebab Rasul Nabi ini adalah al-ulama warathatul anbiya. Ulama itu adalah pewaris Nabi. Nanti selepas itu ada yang kita sebut dengan ustaz, ada cikgu, ada ini bermacam-macam. Itu semua diwarisi asalnya melalui dua, Rasul dan melalui kitab yang Allah SWT turunkan. Okay. Jadi Allah SWT sebutkan dalam surah An-Nisa ayat 165, rusulan, rasul-rasul Allah itu. Kalau kita tengok ayat sebelum ini, ayat 163 tak silap saya, Allah berfirman, inna auhayna ila nuhin wan nabiyyina min ba'dih. Sesungguhnya Allah telah wahyukan kepada Nabi Nuh dan nabi-nabi yang datang selepas itu. Ada nanti Allah sebutkan kepada Nabi Ibrahim, ada Ismail, ada Yaqub, ada Asbat. Asbat itu maksudnya keturunan daripada Nabi Yaqub alaihi salatu wassalam. Ada nanti pada Nabi Isa, ada Musa, ada Ayub, ada Sulaiman, ada Yunus, ada Sulaiman, dan ada nanti Nabi Daud alaihi salatu wassalam. Allah datangkan Zabur, kan? Baru Allah kata rusulan, rasul-rasul itu tugas dia dua. Satu apa? Mubasyirin. Mubasyirin apa itu? Menyampaikan kabar gembira untuk orang yang buat baik. Ini sisi positif. Kalau orang buat mengikuti hidayah, membuat yang halal, melakukan yang hak, melakukan yang baik, maka dia akan dapat mubasyir, dapat kabar gembira, kan? Apa Allah SWT sebutkan, mubasyiril ladzina amanu wa amilus shalihat anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Surah Al-Baqarah. Sampaikanlah kabar gembira, kata Allah, kepada siapa? Wabasyiril ladzina amanu, pada orang-orang yang beriman, wa amilus shalihat, dan beramal saleh. Ini dilakukan oleh orang-orang yang beriman dan beramal saleh. Maka tugas Rasul itu pertama mubasyirin, menyampaikan kabar gembira. Kabar yang paling menggembirakan adalah kabar tentang surga Allah Subhanahu wa taala. Anna lahum jannat tajri min tahtihal anhar. Kemudian tugas Rasul itu yang kedua, wa munzirin. Munzirin, apa maksudnya? Menyampaikan peringatan-peringatan Allah akan azab Allah bagi orang-orang yang tak mau taat. Ini sisi negatifnya, yang melakukan kesesatan, melakukan yang haram, melakukan yang batil, melakukan yang buruk. So bagi mereka munzirin itu peringatan-peringatan Allah tentang azab Allah Subhanahu wa taala bagi orang-orang yang tidak taat kepada Allah. Jadi kata Allah Subhanahu wa taala dalam An-Nisa 165 itu, tugas Rasul itu mubasyirin wa mundhirin, menyampaikan kabar gembira dan peringatan-peringatan akan azab Allah bagi orang yang tidak taat. Itu semua dilakukan Rasul-Rasul Allah, sama ada Rasul yang Allah ceritakan kepada Nabi SAW kepada kita, ataupun Rasul yang tak diceritakan. Sebab ada Rasul yang diceritakan dan ada yang tidak diceritakan. Tak diceritakan Allah kepada kita. Dua ini tugas mereka. Tujuannya apa? Li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rasul. Supaya manusia itu tak ada hujjah lagi di hadapan Allah selepas Allah sudah mengutus Rasul. Maka hakikatnya setiap Rasul Allah utus kepada mereka,
Sama ada Rasul itu kita tahu ataupun kita tak tahu. Berapa Rasul yang wajib kita tahu? Hanya 25. Adakah jumlah Rasul itu 25 saja? Jawabannya tidak. Hakikat jumlahnya berapa hanya Allah yang tahu. Yang pasti Allah kata dalam Quran, walaqad ba'atsna fi kulli ummatin rasulah. Kepada setiap umat ada Rasul Allah Subhanahu wa taala utus. Sehingga kan penjelasan-penjelasan Allah tu, petunjuk-petunjuk daripada Allah tu sesungguhnya telah pun disampaikan kepada semua manusia, sehingga manusia itu li'alla yakuna linnasi linnasi 'ala Allahi hujjah ba'da rusul. Sehingga tak ada hujjah manusia lagi nanti berkata, saya tak dapat hidayah, tak sampai kepada saya penjelasan tu, saya tak tahu. Rasul telah diutus Allah SWT pada mereka. Okay. Maka ulama menjelaskan hidayah yang Allah SWT ajarkan kepada manusia ini mencakupi pelbagai disiplin ilmu lah kalau sekarang kita sebut. Ada yang berbentuk akidah, ada yang berbentuk akidah. Jadi ada ilmu yang Allah sampaikan itu bentuk akidah. Akidah ini adalah yang mungkin kita sebut tentang tauhid, menjelaskan siapa Allah, siapa Tuhan kita, siapa yang mencipta kita, siapa yang mencipta alam semesta. Ini jumpa kita dalam Al-Quran, dalam penjelasan Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kedua, ada lagi penjelasan Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita ini bentuk ibadat. Dalam bentuk ibadat, ada solat, ada puasa, ada zakat, ada baca Quran, ada silaturahim, ada infak, sedekah dan lain-lain, banyak sangat bentuk ibadat Allah SWT jelaskan kepada kita. Kemudian apa lagi? Ada yang berbentuk akhlak. Berbentuk akhlak. Allah SWT sebut wasainal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin. Banyak kan? Dalam hadis Nabi SAW ada mengajarkan tentang akhlak. Allah kata dalam surah Al-Qalam, wa innaka la'ala khuluqin 'adzim. Ini cerita tentang akhlak. Kemudian apa lagi? Ada tentang muamalat. Hatta muamalat, bagaimana hubungan kita dengan manusia, bagaimana ekonomi, bagaimana kalau nak berkahwin, semua diatur. Maka kalau kita tengok syariat Islam ni, tidak ada satu syariat agama pun yang paling sempurna melainkan syariat Islam. Kenapa? Sebab Allah telah jelaskan segala-galanya kepada kita. Dijelaskan segala-galanya. Ada satu riwayat, suatu ketika ada sahabat Nabi yang bernama Salman Al-Farisi. Salman Al-Farisi ini jangan ingat dia orang Paris, bukan, Farsi maksudnya. Nanti dia ingat dia orang Perancis nih, bukan, orang Farsi ya. Suatu ketika Salman Al-Farisi ditanya oleh seorang lelaki. Apa kata lelaki itu? Allamakum nabiyukum hatta al-khara'ah. Nabi kalian tu ajarkan kepada kalian sampai tentang khara'ah. Lalu Salman menjawab, ajal allamana hatta al-khara'ah. Betul, Nabi kami itu Muhammad SAW telah ajarkan kepada kami sehingga tentang khara'ah. Apa dia khara'ah tu? Adabu qada'il hajat. Adab qada' hajat. Adab qada' hajat, adab masuk toilet, hatta adab membuang kotoran kita pun yang keluar dari tubuh badan kita ini diajar dalam Islam. Masya Allah. Hatta mengeluarkan kotoran yang kita dah makan, kita dah minum itu diajarkan dalam Islam. Mana ada satu agama di dunia ini yang seperti Islam? Ada agama di hari Ahad saja, ada hari Sabtu saja, ada yang tak kenal Tuhan langsung kan? Ini Masya Allah Islam ini, sehingga kan Allah hajat, buang kotoran kita pun diatur. Bagaimana diatur dalam Islam? Adab di toilet itu sangat banyak. Banyak kalau kita tengok hadis tadi. Apa antaranya qada hajat? Masuk ke situ ada doa dia ya.
walaupun jarang-jarang kita baca kan. Jujur lah, jarang-jarang baca kan. Keluar ada bacaan dia, okay? Keluar ada bacaan dia. Ketika kita qada hajat tu, buang kotoran tu, ada adab dia. Antaranya apa? Tak boleh menghadap kiblat. Jangan menghadap kiblat, tak boleh. Ketika qada hajat jangan bercakap-cakap. Patah lagi ada yang bawa handphone ke toilet kan. Datang kawan kau, Assalamualaikum, biasa. Nak kata dia nak kata saya sedang di toilet, malu. Jawab Waalaikumsalam. Dia kata juga, padahal dia dalam toilet. Tu jangan. Okay? Tak boleh bercakap-cakap, walaupun tak sampai kepada peringkat haram, tetapi makruh. Adab, ni kategori adab. Apa lagi? Tak boleh makan minum. Jangan makan minum dalam toilet. Ni sambil membuang sambil memasukkan, sambil. La ilaha illallah. Kan? Manalah tahu gula-gula kan? Gula-gula baru masuk tiba-tiba sakit perut. Masuk toilet nak buang macam sayang, baru makan lagi. Makannya lah dia kata gula-gula je, bukan makan nasi. Jangan buat, tak boleh. Jangan makan minum dalam toilet. Jangan makan minum dalam toilet. Ini antara adab. Apa lagi adab dia? Jangan bawa ayat Quran ke situ. Baru balik kelas Quran tiba-tiba sakit perut. Nak pergi toilet, tinggalkan Quran tu dekat luar. Ada orang kadang-kadang cincin ada tulisan nama Allah situ, jangan bawa, tak boleh. Nabi SAW kalau masuk toilet, Nabi lepas cincin Nabi SAW sebab ada dekat situ tulisan nafas Allah Subhanahu Wa Taala. Tak boleh. So banyak adab dia. Bayangkan itu membuang kotoran. Membuang kotoran. Ada dilarang berdiri, ada hadis Nabi SAW dilarang berdiri qada hajat. Tetapi toilet sekarang memaksa kita untuk berdiri, khususnya untuk lelaki. Kan? Kadang-kadang di tempat-tempat tertentu nak jongkok tu tak ada langsung, tak ada kesempatan. Yang ada berdiri kadang-kadang. Di sebagian tempat masih ada lah, dia sediakan. Adab Nabi SAW ini sebenarnya tak digalakkan. Dari sisi kesihatan dia pun rasanya memang tak baik. Kalau kita baca kan, tak baik. Yang terbaik itu memang seperti yang diajarkan Nabi. Ini menggambarkan kepada kita betapa agama Islam ini agama yang sangat sempurna. Kenapa? Allah telah jelaskan segala-galanya kepada kita. Apa yang tak ada dalam Islam? Ekonomi ada, politik ada, mengurus negara ada, kawin ada, lahir anak ada, dari tidur sampai nak tidur lagi ada, dari baru lahir sampai masuk dalam kubur ada, komplit semua, lengkap semua. Sebab apa? Inna alaina lal huda. Sebab itu tugas Allah. Cumanya manusia ni yang menerima terbahagi dua. Wa qulil haqqu min rabbikum faman syaa'a falyu'min wa man syaa'a falyakfur. Ada orang yang taat, ada orang yang ingkar terhadap penjelasan-penjelasan Allah Subhanahu wa taala. Maka disebabkan inilah Allah Subhanahu wa taala meridai agama Islam sebagai agama yang betul. Inna dina indallahi Islam. Sesungguhnya agama di sisi Allah adalah agama Islam. Nabi-nabi terdahulu mereka telah mendapat syariat, tetapi syariat itu belum sempurna. Disempurnakan oleh Nabi SAW, sehingga kan selepas Nabi Muhammad SAW tak ada lagi Rasul itu Allah SWT, sampailah dia hari kiamat. Kenapa? Sebab syariat itu sudah sampai kepada peringkat sempurna. Ini kita tengok dalam surah Al-Ma'idah ayat 3. Allah berfirman, ketika Nabi haji wada' itu, haji terakhir, apa Nabi SAW kata? Allah SWT berfirman, Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-Islam dinan. Ini ayat yang luar biasa. Ayat yang luar biasa. Kata Allah, hari ini akmaltu lakum dinakum, aku sempurnakan agama. Dalam urusan agama ini tak ada yang kurang lagi. Tak ada yang kurang. Sebab itu kita dilarang menambah-nambah. Jangan tambah-tambah dalam agama ini. Semua dah ada. Akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati, dan aku sempurnakan nikmat-nikmatku, kata Allah. Wa raditu lakumul Islam dinan, dan aku redha Islam sebagai agama. Masya Allah, ayat ini menjelaskan kepada kita
bahwa segala-galanya telah sempurna dijelaskan Allah Subhanahu wa taala. Inna alaina lal huda. Okay. Jadi dalam beragama ni jangan lagi tambah-tambah, jangan kurang-kurangkan. Okay. Tetapi kalau kita membincangkan tentang hidayah ini, tentang huda ini, kita jangan lupa hidayah yang dimaksudkan dekat sini terbahagi dua. Terbahagi dua. Jadi huda ini terbahagi dua. Ini kita ambil dari sini. Huda itu terbahagi dua. Satu, ada yang disebut dengan hidayah taufik. Yang kedua, ada disebut dengan al-bayan ataupun wal-irsyad. Kalau hidayah taufik ini la yaqdiru alaihi illallah, tak ada siapa yang sanggup memberi kecuali Allah. Ini hidayah taufik. Tak ada siapa yang sanggup memberi kecuali Allah. Hatta Nabi dan Rasulullah Allah juga tak dapat memberi. Ini hidayah taufik. Maka Allah berfirman dalam Quran, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Engkau Muhammad tak dapat memberi hidayah taufik itu walaupun kepada orang yang engkau cintai. Abu Talib sangat dicintai oleh Nabi SAW, tetapi Nabi SAW tak dapat memberinya hidayah, sebab itu milik Allah. Tetapi kalau al-bayan wal irsyad ini, penjelasan dan memberitahu tentang petunjuk-petunjuk ini, ada kekuasaan manusia diberi Allah SWT. Allah berfirman dalam Al-Quran kepada Nabi SAW dalam surah Asy-Syura ayat 52, wa innaka latahdi ila siratal mustaqim, dan sesungguhnya engkau Muhammad benar-benar dapat memberi hidayah, maksudnya penjelasan dan petunjuk ini ke jalan yang lurus. Kedua ayat itu tidak bertentangan. Nanti ada orang dia pahami secara tekstual, dia kata ini bertentangan dua ayat ini. Dia kata ayat yang disebutkan tadi yang ada dalam surah Al-Qasas ayat 56 mengatakan innaka la tahdi man ahbabta, engkau tak dapat memberi hidayah kepada orang yang kau cintai. Pada dalam surah Asy-Syura itu disebutkan wa innaka la tahdi, sesungguhnya engkau benar-benar dapat memberi petunjuk. So macam bertentangan. Jadi dua ayat ini tidak bertentangan. Dan ada disebutkan Allah dalam surah Al-Qasas, itu maksudnya hidayah taufik itu memang siapapun tak sanggup kecuali Allah. Tetapi yang disebutkan dalam surah Asy-Syura itu boleh kita usahakan. Dalam surah Asy-Syura ayat 52, wa innaka, dalam surah Al-Qasas ayat 52, 56. Okay. Jadi ada yang boleh kita usahakan sampaikan kepada orang. Kita boleh jelaskan tentang sholat, kita boleh jelaskan tentang Quran, kita boleh jelaskan tentang ini, tentang itu. Tetapi nak pastikan dia terima atau tidak, dia berubah atau tidak, tak ada kemampuan. Itu hanya Allah SWT. Kalau Allah memang ingin memberi kepada orang, walaupun dia tak tahu Quran, tak tahu sholat, tak tahu ini, tiba-tiba dia berubah. Kita tengok kisah orang yang mu'allaf. Ada orang yang mu'allaf Masya Allah kerana dia melihat akhlak seorang muslim, kan? Ada orang menjadi mu'allaf kerana mendengar azan. Ada orang mu'allaf kerana mendengar bacaan Quran, kan? Bermacam-macam. Itu hanya sebab, hakikatnya sebab Allah dah beri dia hidayah taufik yang tak dapat diberi oleh manusia. Okay? Maka ayat 12 ini dapat kita simpulkan Allah telah menjelaskan segala-galanya kepada kita dalam agama ini. Komplit, sempurna, semua Allah jelaskan, tak ada yang kurang. Hanya kita saja yang kurang mengamalkan. Itu saja kekurangannya. Syariat ini tak ada kurang, maka tak boleh kita menambah-nambah. Jangan tambah-tambah dalam agama ini. Yang sudah sedia ada pun kita tak dapat amalkan. Kadang-kadang orang suka menambah-nambah. Ini baik ni, dia kata. Kita jangan tambah-tambah. Dah ada ketetapan daripada Allah Subhanahu wa taala. Cik, kita teruskan. Ayat 13. Wa inna lana lal akhirata wal ula, dan sesungguhnya milik kamilah akhirat dan dunia itu, kata Allah SWT. Wa inna lana lal akhirata
wal ula. Ini apabila selesai Allah menjelaskan tentang hidayah, tentang penjelasan-penjelasan itu, maka Allah sebut tentang dunia dan akhirat, ataupun tentang akhirat dan dunia. Sebab apa? Allah beritahu Allah lah yang berkuasa di dunia dan di akhirat. Sebab penjelasan yang telah Allah sampaikan ini, hidayah yang telah Allah sampaikan, petunjuk ini nanti akan diminta pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa taala, terutamanya di akhirat. Okay. Wa inna lana lal-akhirata wal ula. Wa inna, dan sesungguhnya, lana bagi kami, lam ini maksudnya lil milk, milik kamilah. Kamilah yang berkuasa, kamilah yang mengaturnya, kamilah yang menguasainya. Apa dia? Akhirat wal ula. Kalau secara bahasa kita tengok akhirat itu maksudnya akhir, berasal dari kata akhirah. Ula ini berasal dari kata awal. Kenapa disebut dunia itu al-ula sedangkan akhirat kita sebut akhirat? Sebab zaman dunia itu lebih dahulu, lebih awal, akhirat itu kemudian. Itu maksudnya. So untuk menggambarkan hari kemudian itu disebutlah akhirat. Untuk menggambarkan dunia ini disebutlah ula, yang bermaksud pertama, pendahuluan, lebih dahulu. Itu maksudnya secara bahasa. Tetapi pada ayat ini ada yang unik sedikit. Apa dia? Allah dahulukan akhirat baru dunia. Allah dahulukan perkataan akhirat baru al-ula. Padahal kalau kita tengok mestinya dari susunan dia, dunia dulu baru akhirat, bukan akhirat baru dunia. Tetapi pada ayat ini Allah dahulukan akhirat baru dunia. Kita boleh tengok daripada dua sisi. Ada hikmah dia dari dua sisi. Ada hikmah dia dari dua sisi. Sisi pertama ada disebut hikmahnya secara maknawi. Lihat dari sisi makna. Yang kedua nanti lihat daripada sisi lafzi, dari sisi lafaz dia. Okay. Kalau dari sisi makna, kenapa didahulukan akhirat daripada dunia? Jawabannya, fali annal akhirah ahammu minad dunya. Sebab akhirat itu lebih penting daripada dunia. Maka Allah dahulukan menyebutkan akhirat baru dunia. Wal akhiratu khairu wa abqa, kata Allah dalam surah Al-A'la. Wal akhiratu khairu wa abqa. Akhirat itu lebih baik. Maka disebabkan akhirat itu lebih penting, maka itulah didahulukan Allah Subhanahu wa taala. Kenapa ketika Allah menyebutkan tentang kekuasaan Allah, Allah dahulukan akhirat? Antara alasannya, kerana di akhirat nanti hanya Allah lah yang punya kekuasaan. Wa inna lana, dan sesungguhnya kamilah yang memiliki kekuasaan, kata Allah. Allah dahulukan akhirat. Sebab apa? Kerana di akhirat itu hanya Allah yang punya kuasa. Hanya Allah yang punya kuasa. Mungkin kita bertanya, bukankah di dunia ini Allah juga yang berkuasa? Betul, di dunia ini pun Allah yang berkuasa. Tetapi hunaka ru'asa, di dunia ini ada lagi pemimpin-pemimpin. Wa hunaka muluk, ada lagi raja-raja di dunia ini. Wa hunaka umara, ada lagi umara di dunia ini, amir-amir. Yamlikuna ma'atahumullah azza wa jalla minal mulk, yang mana mereka memiliki kekuasaan yang Allah beri. Mereka punya kekuasaan kerana Allah beri.
Orang jadi pemimpin, jadi raja, jadi apapun dia jadi amir kerana Allah beri dia di dunia ini. Ya? Di dunia ini ada lagi orang diberi seperti itu. Lakin fil akhirah la mulka li ahad. Tetapi di akhirat tak seorang pun yang punya kuasa seperti mana di dunia. Tak ada. Sehingga Allah berfirman dalam surah Ghafir ayat 16, Allah berfirman, nanti di akhirat Allah akan tanya kepada manusia, limanil mulkul yaum? Siapa yang punya kuasa pada hari ini? Siapa yang jadi raja pada hari ini? Semua akan menjawab, lillahil wahidil qahhar. Hanya Allah semata. Sebab itu setiap sembahyang kita baca Maliki yaumiddin, Maliki yaumiddin. Setiap sembahyang kita baca, setiap membaca Al-Fatihah kita baca, yang menguasai hari pembalasan, yang menjadi raja ketika itu. Apa yaumuddin, hari pembalasan itu? Yauma la tamliku nafsun li nafsin syai'a wal amru yauma idzin lillah. Itulah hari di mana seseorang jiwa tak dapat menolong jiwa yang lain. Ayah tak dapat tolong anak, suami tak boleh tolong istri, dan sebaliknya tak dapat saling tolong menolong. Wal amru yauma idzin lillah. Semua urusan pada hari itu hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah lah yang menjadi penguasa ketika itu. Itulah salah satu alasan kenapa didahulukan akhirat dekat sini daripada al-ula, dari sisi makna. Yang kedua, kita tengok daripada sisi lafziyah dia, dari sisi lafaz dia. Kenapa didahulukan akhirat baru al-ula? Kenapa didahulukan akhirat ataupun daripada al-ula? Mestinya dunia dulu baru akhirat. Alasannya kalau dari sisi lafaz, sebab nak menjaga akhir-akhir ayat yang ada dalam surah istilah bahasa dia fawasil. Nak menjaga akhir-akhir ayat yang ada dalam surah Al-Lail ini, semua akhir ayat dalam surah Al-Lail ini adalah huruf alif. Coba perhatikan. Wal-laili idza yaghsha wan-nahari idza tajalla wama khalaqadz dzakara wal-untha inna sa'yakum lashatta fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra wa amma man bakhila wastaghna wa kadzdzaba bil husna, sampai akhir. Semua alif akhirnya. Semua alif akhirnya. Quran kadang-kadang memang membuat seperti itu. Sebab apa? Sehingga Quran ini terdengar begitu indah. Dulu orang Arab mereka pakar bahasa. Ketika Quran diturun, orang-orang hebat di negara Arab ketika itu hebat sungguh dalam bahasa, indah bahasa mereka. Mereka membuat syair-syair yang bagus. Maka turunlah Quran dengan bentuk bahasa yang indah lagi bagus. Kita baca Ar-Rahman 'allamal Qur'an khalaqal insan 'allamahul bayan. Orang tak faham pun sedapnya dia. Padahal dia tak faham pun apa maksud ayat tu kan. Kenapa? Bahasa dia indah. Itulah salah satu alasan dia kalau kita tengok dari sisi lafaz. Tetapi kalau dari sisi makna tadi, didahulukan akhirat daripada dunia kerana akhirat itu jauh-jauh lebih penting daripada dunia. Maka di dunia dan di akhirat, ataupun di akhirat dan di dunia, hanya Allah Subhanahu wa ta'ala yang berkuasa. Hanya Allah Subhanahu wa ta'ala yang berkuasa. Semua yang ada di dunia dan di akhirat hanya Allah Subhanahu wa ta'ala yang berkuasa atasnya. Maka ulama sebut, faman arada syai'an minad darain, sesiapa yang ingin mendapatkan sesuatu dari dua negeri ini. Ad-darain maksudnya dua negeri, maksudnya negeri dunia dan akhirat. Sesiapa yang ingin mendapatkan sesuatu daripada dua negeri, dunia dan akhirat, falyatmubhu minha, maka hendaklah dia minta daripada kami, kata Allah Subhanahu wa ta'ala. Mintalah kepada Allah. Kenapa? Sebab Allah lah yang berkuasa. Nuhib wa nu'ti ma nasha'u liman nasha'. Kami akan memberi apa saja yang kami kehendaki kepada orang-orang yang kami kehendaki. Wala yadurruna tarkul ihtida'i, dan tidak akan
memberi kemudaratan sedikit pun kepada kami, kata Allah, kalau manusia itu meninggalkan hidayah Allah SWT yang tadi, petunjuk Allah. Kalau manusia tinggalkan, tidak akan memberi kesan apa-apa, tidak akan memberi kesan negatif kepada Allah SWT. Dan juga sebaliknya, tidak akan menambahkan kekuasaan Allah, kerajaan Allah, kalau semua manusia ini mengikuti petunjuk Allah SWT. Maka kita taat ataupun orang buat maksiat, manfaat dan ruginya untuk diri dia sendiri. Untuk diri dia sendiri. Kita teruskan. Maka di dunia dan di akhirat Allah SWT yang berkuasa. Itu ayat 13. Ayat 14. Allah berfirman, فَأَنذَرْتُكُمْ نَارًا تَلَظَّى, maka aku peringatkan kamu dengan neraka yang menyala-nyala. فَأَنذَرْتُكُمْ نَارًا تَلَظَّى. Fa'andartukum naron talazza. Ayat ini Allah datangkan selepas Allah memberitahu bahwa dunia dan akhirat Allah lah yang berkuasa. Seolah-olah ini Allah nak beritahu kepada kita, berbuat baiklah kamu di dunia, berbuat baiklah kamu di dunia, supaya kamu mendapatkan kebaikan di akhirat. Sebab di akhirat itu ada sesuatu yang sangat mengerikan. Apa dia? Naran talazza. Ada api neraka yang menyala-nyala. Ada api neraka yang menyala-nyala. Kita perhatikan, fa'anzartukum. Ini inzar. Yang tadi kita sebut tugas Rasul itu pun munzir. Anzara yunziru inzara. Okay? Kalau ada nama orang nama dia munzir, maka maksudnya pemberi peringatan, khususnya tentang azab. Tapi orang kita disebut munzir. Kita suka salah makhraj, sebab tak ada dalam alfabet kita, tak ada huruf zal. Maka kita buatlah z, munzir. Tak apalah. Tapi dalam tulisan bahasa Arab buat munzir. Jangan buat z, zai nanti munzir. Munzir. Inzar. Inzar ni apa dia? Ini peringatan tentang azab biasa. Kalau nak menyebutkan peringatan tentang azab, biasanya akan digunakan inzar. Sebab tu kita tengok selepas ini nak datang perkataan naran talazza. Sebab neraka itu sesuatu yang mengerikan, maka dipilihlah anzar. Okay. Apa maksud fa'anzartukum? Fa'anzartukum maksudnya khawwaftukum. Kalau kita buat bahasa kita, khawwaftukum ni aku menakut-nakuti kamu. Tetapi kalau kita buat macam tu, macam tak betul, ada kan? Jadi fa'anzartukum, aku memberi peringatan yang menakutkan bagi kamu tentang api neraka yang menyala-nyala di akhirat. Jadi Allah SWT tidak sekadar menceritakan tentang keindahan syurga, kebahagiaan hidup di syurga, tetapi Allah juga memberikan peringatan. Bayangkan sayangnya Allah dengan kita. Sebenarnya Allah itu tak nak kita masuk neraka. Sebenarnya Allah itu tak nak kita masuk neraka. Sehingga kan Allah sebut fa'anzartukum narun talazza. Sehingga ulama kata tidak ada yang paling sayang kepada melainkan Allah. Mungkin kita boleh berkata kepada pasangan kita I love you, tapi sungguh sayang cinta Allah itu jauh lebih daripada cinta manusia kepada kita. Orang tua pasti sayang dengan anak, tetapi cinta Allah, sayang Allah dengan manusia, dengan anak itu jauh lebih daripada cinta orang tua. Cinta orang tua macam mana? Dia hanya merawat saja. Cinta Allah bagaimana? Kerana Allah sayang dengan dia, Allah hidupkan dia. Kerana Allah sayang dengan dia, Allah sihatkan dia.
Kerana Allah sayang dengan dia, Allah bagi dia makan, Allah bagi dia minum, Allah tumbuh kembangkan badannya, Allah besarkan, bagi dia kekuatan dan bermacam-macam nikmat. Kenapa? Kerana Allah sayang dengan dia. Begitu jugalah dengan kita. Maka fa'anzartukum naran talazza, aku berikan peringatan kepada kamu tentang api yang menyala-nyala, kata Allah. Naran maksudnya api neraka. Talazza ini adalah maksudnya menyala-nyala, hidup di sana, yang membakar manusia. Kenapa diperingatkan Allah Ta'ala kita tentang tentang api neraka ini? Sebab neraka itu sangat mengerikan. Neraka itu sangat mengerikan. Bayangkan dalam sebuah hadis Nabi SAW daripada Nu'man bin Bashir radhiyallahu ta'ala anhu, Nabi SAW menjelaskan tentang bentuk azab yang paling ringan dalam neraka itu macam mana. Ini yang paling ringan. Ada dua hadis paling kurang. Nabi SAW sebut dalam satu khutbah, Nabi SAW, inna ahwana ahlin nari azaban yawmal qiyamah, sesungguhnya azab yang paling ringan. Ini yang paling ringan, tak ada yang lebih ringan lagi di bawah ini. Yang paling ringan sesungguhnya azab api neraka yang paling ringan pada hari kiamat, rajulun, seseorang, tudau fi akhmas qadamaihi jamratani, diletakkan dua bara api di bawah tumit kaki dia. Kemudian apa yang terjadi? Yubli minhuma dimahum, maka mendidihlah otak dia. Diletak di bawah, sini yang mendidih, sini yang mendidih. Seperti mana panci periuk yang dipanaskan di situ air. Coba panaskan air dalam periuk, tengok dia ketika mendidih. Seperti itulah kata Nabi SAW, otak manusia ini mendidih kerana diletakkan di bawah tumit kaki dia dua jamrah saja, dua bara api saja. Jamrah tu kalau mungkin kita bakar kayu, nampak dia panasnya, nampak merah tu, itu dari jamrah. Letak dua saja, kaki kanan satu, kaki kiri satu, mendidih dekat sini macam air yang dipanaskan. Waliyahzubillah. Itu yang paling ringan tu. Kemudian ma yuridu an ahadan ashadda minhu adzaban, sehingga kan seseorang menyangka itulah azab yang paling mengerikan, itulah azab yang paling berat. Kalau kita nampak, kata Nabi, sekiranya kita nampak orang yang diazab seperti itu, kita menyangka itulah azab yang paling berat. Tetapi apa Nabi kata? Wa innahu la ahwanuhum adzaban, sesungguhnya itu baru yang paling ringan, baru yang paling ringan. Sebab itulah fa'anzartukum naran talazza, aku peringatkan kepada kalian, kata Allah, ada sesuatu yang mengerikan di negeri akhirat itu, yang mana di situ yang berkuasa hanya aku saja, kata Allah. Hartamu tak dapat menolongmu lagi kalau kau tak gunakan semasa hidup di dunia. Kuasamu dah tak ada ketika itu lagi, kata Allah. Maka fa'anzartukum naran talazza, aku peringatkan. Aku peringatkan. Selepas ini nanti barulah datang apa amalan yang melepaskan kita daripada api neraka dan apa amalan yang memasukkan seseorang ke dalam neraka. Okey, kita tengok ayat 15. Ayat 15 Allah Subhanahu wa taala berfirman, la yaslaha illa al-ashqa, tidak dimasuki ataupun tidak memasuki api neraka itu illa al-ashqa, kecuali orang-orang yang celaka, kecuali orang-orang yang celaka. Jadi yang masuk ke dalam api neraka ini, yang Allah SWT sebut lagi tadi talazza, yang masuk itu la yaslaha. La yaslaha maksudnya tidak akan masuk ke situ, tidak akan dibakar, tidak merasakan panasnya api neraka itu, kecuali al-ashqa. Ini yang masuk. Dia al-ashqa. Ashqa maksudnya apa? Orang yang paling celaka. Apa lawan daripada ashqa ini? Lawannya adalah sa'adah. Lawannya adalah sa'adah. Kita
hadis yang menyebutkan tentang ketika kita berumur 4 bulan ataupun 120 hari dalam kandungan ibu, ada orang-orang yang ditetapkan dia menjadi ahli syaqawah, ada yang ditetapkan menjadi ahli sa'adah. Kalau asyqa ini ataupun syaqawah itu adalah orang-orang celaka yang masuk ke dalam neraka. Sedangkan sa'adah itu adalah orang-orang yang bahagia, yang mereka dimasukkan Allah ke dalam syurga. Maka syaqa itu lawan daripada kata sa'adah. Allah berfirman dalam surah Hud, فَأَمَّا الَّذِينَ شَقُوا فَفِي النَّارِ. Adapun orang-orang yang syaqa ini, orang-orang yang celaka ini, فَفِي النَّارِ, masuk ke dalam neraka. Apa yang dilakukan oleh orang-orang syaqa ini ataupun asyqa ini? Secara umumnya dia ini tidak taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak taat kepada Allah. Ada disebutkan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu kata daripada Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu, la yadkhulun nar illa syaqi. Tidak akan masuk neraka kata Nabi kecuali termasuk dia golongan celaka ini, syaqi ini. Qila wa man syaqi? Nabi ditanya, siapa syaqi itu? Wahai Rasul, siapa yang celaka? Nah, ini yang disebut syaqawah itu ataupun asyqa ini. Nabi jawab, alladzi la ya'malu bi ta'atin wa la yatruku lillahi ma'siyah. Yang disebutkan orang-orang yang asyqa ini secara umumnya, itulah dia orang-orang yang tidak taat kepada Allah dan tidak meninggalkan perbuatan maksiat kerana Allah. Itulah dia. Maka orang yang seperti itu, asyqa ini, mereka itulah yang akan masuk ke dalam neraka kata Nabi SAW. La yadkhulul jannata illa syaqi. Tidak akan masuk la yadkhulun nar illa syaqi. Tidak akan masuk neraka kecuali orang celaka. Nabi jawab, siapa orang yang celaka itu? Itulah orang yang tidak taat kepada Allah SWT dan tidak meninggalkan perbuatan maksiat kerana Allah Subhanahu wa taala. Maka itu maksudnya secara umum. Dalam hadis yang lain riwayat Bukhari atau dan diriwayatkan oleh Imam Ahmad rahimahullah, Nabi SAW pernah bersabda, kullu ummatin tadkhulul jannah. Nabi kata semua umatku itu masuk syurga. Nabi SAW kata, illa man aba, kecuali orang yang enggan ya. Secara bahasa maksud aba itu orang yang ingkar ataupun orang yang enggan. Qalu wa man ya'ba ya Rasulullah? Siapa orang yang ingkar? Siapa orang yang enggan itu hai Rasulullah? Maka Nabi SAW kata, qala man ata'ani dakhala jannah. Siapa yang taat kepada aku kata Nabi SAW, maka dia akan masuk syurga. Wa man asani faqad aba. Tetapi kalau dia bermaksiat kepadaku, sungguh dia telah pun ingkar dan dialah yang masuk ke dalam neraka. Maka untuk mendapatkan syurga Allah dan dijauhkan daripada api neraka itu, jauhkan diri kita daripada golongan asyqa. Jangan masukkan ke situ. Okay. Tetapi dalam ayat ini, pada surah ini, Allah Subhanahu wa taala menjelaskan paling kurang 2 ciri orang-orang asyqa. Secara umumnya maksudnya yang saya sebutkan tadi, tetapi dalam surah ini Allah Subhanahu wa taala menjelaskan 2 ciri orang-orang yang masuk kategori asyqa. Apa dia? Yang pertama, alladzi kadzdzaba. Ini ciri dia pertama. Alladzi kadzdzaba. Yang kedua, wa tawalla. Ciri pertama alladzi kadzdzaba, yang kedua wa tawalla. Ayat 16. Alladzi kadzdzaba wa tawalla, yang mendustakan dan berpaling daripada beriman. Yang mendustakan dan berpaling daripada beriman. Ciri mereka pertama itu adalah takdzib, mendustakan. Mendustakan apa dia? Fi muqabil khair, dalam menerima khabar, fi muqabil khabar, dalam menerima khabar. Tadi disebutkan bahwa Allah telah menjelaskan segala-galanya, telah menjelaskan
segala-galanya, tetapi dia tidak mempercayainya. Allah SWT sebut dalam surah Al-Kahfi, wa qulil haqqu min rabbikum, dan katakanlah yang hak itu bersumber daripada Tuhan. Faman syaa falyu'min, kalau disampaikan yang hak daripada Allah tu, petunjuk Allah tu, siapa yang ingin beriman maka hendaklah dia beriman. Wa man syaa falyakfur, tetapi siapa yang hendak kufur, kufurlah dia. Tetapi ingat kata Allah, inna a'tadana lil-zalimina naran, sesungguhnya kami sediakan api neraka bagi orang-orang yang berbuat zalim, bagi orang-orang yang tidak mahu menerima kebenaran, bagi orang-orang yang mendustakan kebenaran apabila disampaikan kepada dia. Maka ciri pertama adalah takdzib. Ada mengatakan takdzib dekat sini, alladzi kadzdzaba ini adalah orang yang mendustakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dua-dua ini betul. Kalau ada orang tak percaya dengan Nabi SAW, maknanya dia telah mendustakan khabar daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa? Sebab Nabi SAW diutus Allah untuk menyampaikan petunjuk-petunjuk Allah Subhanahu wa taala. Maka kita dalam beragama ini tidak cukup dengan Quran. Kalau orang berkata Quran saja cukup, itu salah besar. Salah besar. Kita kena follow sunnah Nabi SAW juga, khususnya hadis-hadis yang sahih, hadis-hadis hasan yang boleh digunakan hujjah dalam agama ini. Boleh digunakan hujjah. Allah berfirman dalam Quran, qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Allah katakanlah Muhammad kepada manusia, in kuntum tuhibbunallah, jika memang betul kamu cintakan Allah. Kalau kita cintakan Allah, sayangkan Allah, tips dia satu saja. Apa dia? Fattabi'uni, ikutilah aku. Aku itu bukan aku, Nabi SAW. Ikutilah Nabi SAW, follow Nabi SAW. Apa jawab dia? Yuhibbukumullah, nescaya Allah akan cinta kepada kamu, Allah akan sayang kepada kamu. Maka mustahil orang akan mendapatkan cinta Allah kalau dia tak ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka disebut dalam hadis, antara yang menyebabkan cinta Allah itu kita kan amalan dan itu faedah dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka yang pertama yang masuk neraka tersebut, orang asyqiya itu adalah orang yang kadzdzaba, orang yang mendustakan. Yang ciri dia adalah tawalla. Apa maksud tawalla? Tawalla bermakna a'radha, dia berpaling. Dia paling. Apabila disampaikan kebaikan kepada dia, dia berpaling. Dia suruh dia berpaling, tak mau ikut. Maka dua ini orang-orang yang akan masuk ke dalam neraka Subhanahu wa taala. Orang yang mendustakan dan orang yang Allah berfirman dalam Al-Qur'an, wa a'radu 'an dzikri. Siapa yang berpaling daripada peringatanku, fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Sungguh dia akan mendapatkan kehidupan yang sempit. Mungkin dia ada rumah yang luas, mungkin dia ada tanah yang luas, tetapi dada dia disempitkan Allah. Sungguh kebahagiaan itu bukanlah pada luasnya rumah dan luasnya tanah, tetapi pada lapangnya dada kita. Sehingga kan Allah berfirman menggambarkan kebahagiaan Nabi SAW, alam nashrah laka sadrak. Nabi SAW Allah lapangkan dadanya. Musa alaihi salatu wassalam minta kepada Allah, Rabbi syrahli sadri, ya Allah lapangkan dadaku. Kenapa? Sebab disinilah kebahagiaan itu. Bahagia itu bukan pada lapangnya rumah, pada luasnya tanah, tidak. Maka orang yang berpaling daripada peringatan Allah, janji Allah, fa inna lahu ma'isyatan dhanka, ada kehidupan yang sempit bagi dia. Wa nahsyuruhum yaumal qiyamati a'ma, pada hari kiamat nanti Allah akan himpunkan dia di padang mahsyar dalam keadaan buta. Dalam keadaan buta. Sehingga dia bertanya kepada Allah,
lima hasyartani a'ma, kenapa engkau himpunkan aku hari ini dalam keadaan buta? Wa qad kuntu basira, padahal dulu aku dapat melihat. Apa kata Allah? Kadzalika atatka ayatuna fanasita wa kadzalika al-yawma tunsa. Itulah dulu kami telah datangkan ayat-ayat kami kepada kamu. Kami telah sampaikan petunjuk-petunjuk kami kepadamu. Kami telah sampaikan penjelasan-penjelasan kami kepadamu, tetapi kau lupakan. Maka hari ini juga kami lupakan engkau, kata Allah. Kalau kita dilupakan Allah di akhirat, siapa yang akan ingat kita? Di dunia ini kalau kawan kita satu lupakan kita, tak apa, ada kawan kedua, kawan ketiga. Tetapi di akhirat, kalau Allah dah lupakan kita, tak ada siapa yang ingat dengan kita. Ada siapa yang akan memaafkan kita. Dan sebaliknya, orang-orang yang taat kepada Allah, orang-orang yang taat kepada Allah, sesiapa yang beriman dan beramal saleh, min dzakarin aw unsa, sama ada dia lelaki ataupun perempuan, lelaki atau perempuan sama saja, asalkan dia beriman beramal saleh, apa janji Allah? Falanuhyiyannahu hayatan thayyibah, kami akan beri dia kehidupan yang baik. Insyaallah di dunia ini hidup kehidupan yang baik, tenang, tenteram, mendapatkan ketenangan, kebahagiaan. Walaupun mungkin harta dia tidak berlimpah seperti mana orang-orang lain, tetapi Masya Allah memberikan ketenangan dalam hati. Sepanjang orang kita lihat dari sisi yang tak punya apa-apa, tetapi Masya Allah dia masih boleh tersenyum, masih boleh tertawa. Kita tengok muka dia pun macam malaikat Malik, padahal segalanya ada. Muka macam malaikat Malik, macam nak makan orang terus. Ada orang seperti itu. Jadi falanuhyiyannahu hayatan thayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, kata Allah. Nanti di akhirat kami akan balas kebaikan yang mereka buat dengan balasan yang lebih baik dari apa yang mereka buat. Di dunia ini dia hanya sembahyang saja. Di dunia ini dia hanya baca Quran saja, hanya datang kelas tafsir saja, hanya pergi belajar hadis saja, belajar ini, belajar itu saja yang lebih simple. Kalau kita nak convert, sekarang ni ringgit dengan USD berapa? Tinggi juga kan? Sekarang ni convert tinggi. Kalau kita nak convert, ini bukan kita bincang dulu. Kalau kita nak convert antara solat kita, puasa kita, zakat kita, bacaan Quran kita, tak boleh nak membeli syurga tu. Guna USD pun tak boleh beli. Tetapi kenapa boleh masuk ke situ? Walanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Allah beri balasan yang lebih baik dari apa yang kita buat. Man ja'a bil hasanati falahu asyru amsalih. Bayangkan kita buat satu kebaikan 10, Allah bagi balasan. Tetapi siapa yang buat keburukan, kata Allah, fala yujza illa mislaha. Dia tak dibalas kecuali dengan sama dengan apa yang dia buat keburukan itu. Masya-Allah. Ini janji Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ini ciri orang yang masuk neraka. Ciri orang yang masuk kategori asyqa itu, yang pasti masuk neraka. Yang pertama orang-orang yang mendustakan, yang kedua orang-orang yang berpaling daripada Allah SWT. Oke. Sebenarnya bagi kesimpulan dia, nak saya jawab sekarang ataupun nanti di akhir laut. Oke, nanti di akhir insyaallah saya jawab kesimpulan yang itu. Oke, siapa yang masuk surga, siapa yang keluar daripada neraka, siapa yang tetap di dalam neraka juga. Oke, kita teruskan dulu ayat 17. Ayat 17 ini menceritakan ada orang-orang yang dijauhkan Allah daripada api neraka itu. Wasayujannabuhal atqa, dan akan dijauhkan darinya, maksudnya dari neraka itu, orang yang paling bertakwa. Kalau ini tadi yang masuk ke dalam neraka, ini ada orang yang dijauhkan. Wasayujannabuha maksudnya yu'iduha, dia dijauhkan daripada neraka itu. Itu yang kita minta setiap kali kita berdoa, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Lepas kita baca zikir Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, kita mohon kepada Allah SWT.
Banyak kita minta supaya selamatkan daripada api neraka. Inilah amalan dia. Kalau nak jauh daripada api neraka tu, inilah dia. Apa dia? Atqa. Atqa ini secara bahasa orang yang paling bertakwa. Nak selamat daripada apa tu? Nak selamat daripada neraka itu, kalau kita nak dijauhkan Allah SWT daripada api neraka itu, maka amalannya adalah jauhkan daripada lakukanlah perbuatan-perbuatan yang membawa kita kepada ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Selepas ini nanti akan dijelaskan Allah Subhanahu wa taala antara ciri-ciri mereka, siapa yang apa ciri-ciri atqa itu, orang-orang yang bertakwa itu. Ya, sebelum kita bincangkan di situ, atqa ini boleh kita fahami daripada secara umum dan khusus. Kalau secara umum, dan ini yang kita perbagaimilah, secara umum orang-orang yang bertakwa, takwa itu apa dia? Orang yang melakukan perintah Allah dan meninggalkan larangan Allah. Maka semua orang yang melakukan ketaatan ini dan menjauhkan perbuatan maksiat, maka dia masuk kategori atqa. Tetapi kalau kita tengok sebab turun ayat ini, atqa dekat sini setengah ulama katanya maksudnya Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala. Masih ingat nama Abu Bakar? Siapa nama Abu Bakar itu? Itu pernah Abdullah bin Quhafa. Jadi Abu Bakar itu maksudnya adalah kunyah, ayah seorang gadis, bikir maksudnya gadis perawan. Sebab istri Nabi SAW Aisyah radhiyallahu taala anha termasuklah satu-satunya istri Nabi yang gadis yang Nabi SAW kahwin. Rata-rata yang lain sudah pun janda baru Nabi SAW berkahwin dengannya. Maka Abu Bakar itu maksudnya ayah seorang yang bikir, seorang yang gadis. Maksudnya Aisyah radhiyallahu taala. Kalau kita tengok asbabun nuzul ayat ini bercerita tentang Abu Bakar As-Siddiq. Yang dimaksudkan atqa kalau dari sisi asbabun nuzul adalah Abu Bakar As-Siddiq. Ini menceritakan tentang masuk Islamnya Bilal bin Rabah. Kita tahu Bilal bin Rabah ini dahulu adalah seorang hamba milik seorang yang bernama Abdullah bin Jada'an. Nama tuan Bilal bin Rabah ini adalah Abdullah bin Jada'an. Bilal ini kononnya dia ni kalau sekarang ni dia ni orang Ethiopia. Sekarang ada negara Ethiopia, Afrika. Jadi dia ni hamba kepada Abdullah bin Jada'an. Lalu Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu menyelamatkan dia, membebaskan dia. Suatu ketika Nabi SAW bersama sahabat yang lain lalu di sebuah tempat, maka mereka melihat Bilal bin Rabah radhiyallahu taala anhu sedang diseksa. Wa ja'alu yu'adzibunahu fi Ramadan. Mereka seksa dia fi Ramadan. Ramadan ini maksudnya di padang pasir yang sangat panas. Kalau pada kita hidup mungkin di sana, di padang pasir itu kalau betul-betul tengah hari, apatah lagi musim panas, pasir itu dia akan sangat panas. Maka disitulah dia seksa Bilal bin Rabah. Wa huwa yaqul ahad. Bilal bin Rabah ini ketika dia diseksa, dipaksa untuk meninggalkan agama Islam, dia sentiasa berkata ahad. Ahad ini maksudnya Esa. Maksudnya beriman kepada Allah yang Maha Esa. Bilal ni dah tak boleh bercakap banyak dah. Dia hanya boleh sebut ahad. Famarra bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu ketika itu Nabi lalu di dekat tempat diseksanya Bilal bin Rabah. Faqala, Nabi kata, yunjika ahad. Selamatkanlah tu orang yang mengucapkan ahad. Thumma akhbara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu Nabi SAW memberitahu kepada Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu anna Bilalan yu'adzabu fillah, bahwa Bilal bin Rabah diazab kerana dia beriman kepada Allah. Apa yang dilakukan oleh Abu Bakar?
Kemudian datanglah Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu, fahamala Abu Bakar rutalan min zahabin. Maka Abu Bakar As-Siddiq datanglah membawa kepingan-kepingan emas. Fa'atsba'ahum, lalu dia pun bebaskan, dia belilah Abu Bakar, dia belilah Bilal sehingga selamat daripada hafal. Dan kita tahu antara amalan yang paling besar pahalanya ialah faqu raqabah. Surah Al-Balad kan? Fala qatahamal aqabah wa ma adraka mal aqabah faqu raqabah. Tahukah kamu apa dia pendakian yang tinggi itu, kata Allah, yang berat untuk dilalui orang? Yang pertama itulah dia faqu raqabah. Orang yang ada harta dia merdekakan hamba saya. Pahala yang sangat besar. Itu dilakukan oleh Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala. Maka ayat ini kalau dari sisi asbabun nuzul ini menceritakan tentang Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala. Tetapi ini boleh kita fahami secara umum. Kalau ada asbabun nuzul yang khusus, ada ayat berbentuk umum, maka yang kita pegangi adalah keumuman lafaz ayat tersebut, bukan kekhususan sebab dia. Kita teruskan. Fa'amma man wasayjannabuhal atqa. Allah sebutkan bahwa orang yang dijauhkan daripada api neraka itu adalah orang-orang yang bertakwa kepada Allah SWT. Apa ciri orang yang bertakwa itu? Ini cirinya satu saja pada ayat yang Allah sebut. Sebab ini berasalnya asbabun nuzulnya tentang Abu Bakar. Ini cirinya. Alladzi yu'ti malahu yatazakka. Inilah ciri dia. Alladzi yu'ti malahu yatazakka. Orang-orang atqa yang dijauhkan Allah daripada api neraka, ciri-ciri dia ialah itulah orang alladzi yu'ti malahu, yang memberikan hartanya yatazakka, untuk membersihkan dirinya. Dia sanggup keluarkan harta yang dia simpan tu untuk digunakan di jalan Allah. Tujuannya nak membersihkan diri dia, bukan nak mendapatkan apa-apa, nak membersihkan diri dia. Maka mengeluarkan harta kita itu yang ada, kita infakkan di jalan Allah, belanjakan di jalan Allah, sama ada bentuk sedekah, bentuk zakat, bentuk wakaf, bentuk-bentuk yang lain, itu semua adalah menyebabkan kita disucikan Allah Subhanahu wa taala. Allah berfirman dalam surah At-Taubah ayat 103. Allah berfirman, "Khudh min amwalihim shadaqatan." Ambillah daripada harta mereka itu sedekah. Sedekah ini ada dua bentuk. Ada sedekah wajib, yaitu zakat, dan ada sedekah sunnah, bukan zakat. Masuk kategori sunnah. Tujuannya apa? Tutahhiruhum. Tujuannya supaya mensucikan mereka. Wa tuzakkihim, dan supaya zakki itu sama bermakna suci. Okey. Wa tutahhirihim wa tuzakkihim, sehingga kan itu mensucikan zahir dan batin mereka. Kalau kita perhatikan ayat ini, ada mungkin kita mendengar supaya harta ini suci, dia kata. Dikeluarkan zakat daripada situ supaya harta ini suci. Ayat ini bukan mengatakan supaya harta itu suci. Memanglah betul, kalau ini kita ada harta, terus ada zakat, sudah wajib zakat cukup nisab, kita tak keluarkan, harta itu dia tak jadi berkah, memang betul lah. Tetapi kalau kita tengok ayat ini, dhamir yang ada pada ayat ini bukan kembali kepada harta, tetapi kembali kepada pemilik harta. Him, dia tu dhamir him, mereka itu maksudnya kembali kepada pemilik harta, bukan kembali kepada harta. Maknanya apa? Kalau kita keluarkan harta kita untuk zakat, sedekah, infak, membantu orang miskin, ada orang susah, lepaskan, ada belenggu hidup, dia bantu untuk lepaskan daripada situ, itu semua tutahhiruhum wa tuzakkihim, itu akan mensucikan diri kita. Antara amalan tazkiyatun nafs itu adalah keluarkan hartamu, bantu orang lain, dia akan sucikan diri kita. Masya Allah, orang-orang yang bersedekah di dunia dapat ganjaran,
Tak semua amalan tahu diberi ganjaran di dunia. Di dunia diberi ganjaran, di kubur diselamatkan, di mahsyar diselamatkan, masuk ke dalam syurga dan dilepaskan dari api neraka. Tengok di dunia ini apa antara ganjaran yang Allah beri kepada orang yang mau bersedekah, berinfak, berzakat dan lain-lain amalannya. Antaranya hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Dawu mardakum bis-sadaqah." Nabi kata, ubatilah penyakit kamu dengan sedekah. Hadis sahih. Ada penyakit-penyakit tak sembuh-sembuh, keluarkan sedekah. InsyaAllah itu dapat menyembuhkan. Kadang-kadang ada orang dia simpan duit itu, tak nak sedekah, tak nak zakat, duit banyak. Apa yang datang? Datang penyakit. Masuk hospital, pergi hospital sini, sampai hospital luar negara. Akhirnya mestinya cuma 2,5 saja yang mesti dikeluarkan, akhirnya keluar 90%. Yang Allah minta hanya 2,5 saja. Akhirnya keluar banyak hartanya. Maka keluarkan di jalan Allah Subhanahu wa taala di dunia. Di kubur, sedekah kita akan menjadi pelindung kita daripada azab kubur. Di padang mahsyar yang mana kita tahu sangat panas disebutkan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia akan mendapatkan naungan. Kalau mungkin orang yang baru berhaji, orang yang haji dia pergi package tu, dia akan dapat kemah dia mungkin di Arafah tu dia ada aircon dia semua sejuk kan. Orang lain panas-panas bertumpuk banyak-banyak dalam satu kemah, dia dapat yang sejuk. Di akhirat orang merasakan panas semua. Arafah tu salah satu gambaran akhirat. Orang ramai semua berkumpul satu dunia ini yang hidup di dunia ini berkumpul situ semua. Dia yang bersedekah selamat. Dia dapat aircon dari Allah. Sejuk dia seorang. Siapa dia? Rajulun tasaddaqa bi sadaqatin hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yamin. Ada seseorang dia bersedekah. Sedekah itu dia ikhlas. Keikhlasan dia Nabi gambarkan sehingga tangan kiri tak tahu apa yang diberi tangan kanan. Ikhlas betulnya. Maka apa yang dia dapat? Zillullah, naungan Allah, yauma la dhilla illa dhilluh, yang mana hari itu tak ada naungan melainkan naungan daripada Allah Jalla wa ala. Itu sedekah. Orang yang bersedekah selamat daripada api neraka. Nabi kata kepada Aisyah, "Wahai Aisyah, ittaqin nar walau bisyiqqi tamrah." Wahai Aisyah, takutlah kamu daripada api neraka. Selamatkanlah dirimu daripada api neraka walaupun hanya dengan memberi sebelah biji tamar. Kalau kita pergi ke kedai kurma, nak makan sebelah biji saja, agaknya dia minta bayar atau tidak? Makan je lah dia. Tak ada harga. Tetapi dalam sedekah, walaupun kita infakkan dengan nilai itu, dapat menyelamatkan kita daripada api neraka. Tapi jangan sebab itu nanti cari kurma belah dua, ini sajalah sedekah. Jangan. Itu untuk orang yang tak ada apa-apa, yang tak ada harta, tak ada duit. Orang yang tak ada duit tak apalah dia bagi RM1. Ini kalau duit banyak bagi RM1, itu baru tak sesuai. Jadi sedekah yang paling bernilai itu kalau kita sanggup dan sedekahkan harta benda yang ada rasa cinta kita dengan dia. Mengukur rasa cinta kita dengan harta macam mana? Kalau duit kita hilang RM1, sedih atau tidak? Tak sedih pun. Bahkan kita tak tahu hilang. Kenapa? Tak ada cinta dengan duit RM1. Kalau hilang RM5, sedih atau tidak? Tak sedih. Bahkan kita tak peduli. RM10 mungkin sama juga. 20 sama juga. 50 adalah sedikit. 100 bertambah. 200 bertambah. Maknanya kalau ada rasa sedih kita ketika dia hilang, maknanya ada cinta dengan benda tersebut. Ada cinta dengan benda tersebut. Maka dalam berinfak, keluarkanlah harta yang ada nilai di hati kita, yang ada cinta di hati, itulah bagi. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kita tidak akan sampai ke level birra itu, kebaikan yang sesungguhnya, sehingga kita sanggup keluarkan harta benda yang ada cinta kita dengan dia. Saya kalau tak cinta dengan dia, hilang pun tak apa. Tapi kalau kita cinta memang hilang lah. Sebab apa? Kita sayang dengan dia. Kalau orang agaknya hilang duit dia RM1.000, dia sedih atau tidak? Biasanya sedih. Kecuali orang yang memang jutawan, dia banyak duit, dia sangat seribu itu tak ada apalah bagi dia. Tapi orang-orang biasa kalau 1.000 hilang sedih juga.
maka keluarkan harta yang ada nilai di hati kita. Ini dia bersedekah juga, tetapi baju yang dibeli 10 tahun lepas daripada penuh dekat rumah bagi ada tudung-tudung yang dibeli tahun-tahun dulu tak guna lagi sebab penuh almari bagi, berpahala juga lah. Tetapi apa salahnya bila beli tudung yang baru sekali bagi ke orang. Tudung yang paling kita suka beli bagi. Itu baru bernilai tinggi di sisi Allah SWT. Dah pukul 11. Okey, seterusnya ini ringkas saja. Wa ma li ahadin 'indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la. 19:20 ini Allah berfirman, dan tidak ada seorang pun memberikan suatu nikmat padanya yang harus dibalasnya, tetapi dia memberikan itu semata-mata kerana mencari keridhaan Allah SWT. Maksudnya apa? Dia yang mengeluarkan harta tadi di jalan Allah, dia hanya mengharapkan ridha Allah SWT. Dia tak harapkan apa-apa. Ketika Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu membawa kepingan-kepingan emas untuk membebaskan Bilal bin Rabah, apa kata orang-orang musyrik? Abu Bakar ni dia bebaskannya sebab dia nak dapat nama, dia nak dapat kekuasaan. Maka Allah turunkan, wa ma li ahadin 'indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la. Kalau kita berinfak, usahakan ikhlas. Usahakan ikhlas. Jangan sampai tak ikhlas. Kalau ada peluang-peluang nak membawa kita kepada tidak ikhlas, jauhkan daripada situ. Usahakan ikhlas. Orang yang ikhlas mendapat ganjaran daripada Allah. Tetapi orang yang tidak ikhlas, ada riya, ada sum'ah, ada takabur dan ada lain-lain, maka tidak bernilai. Maka Nabi Allah SWT berfirman dalam Quran, qaulun ma'rufun khairun min sadaqati yatba'uha adhan. Kata-kata yang baik itu lebih baik daripada dia memberi sedekah tetapi mulut dia dikasar. Dia bagilah, bantu juga saudara dia bantu juga orang lain, tetapi lepas dia bagi mulut dia kasar. Itulah kau pemalas, kau tak nak kerja. Aku dulu bekerja keras, itu semua dia cerita. Sakit hati orang yang dia bagi duit itu tak ada nilai di sisi Allah. Maka lebih baik dan diucapkan kepada dia kata-kata yang baik, boleh memotivasi dia sehingga dia dapat bekerja mendapatkan rezeki Allah SWT. Ayat terakhir 21, wala sawfa yarda, dan niscaya kelak dia akan mendapatkan kesenangan yang sempurna, kepuasan. Ridha itu puas, suka. Suatu saat orang-orang yang sanggup mengeluarkan harta di jalan Allah ini akan mendapatkan kepuasan di akhirat. Sehingga kan dalam satu riwayat disebutkan, orang-orang yang suka berinfak semasa hidup dia, nanti penjaga syurga itu akan panggil dia dari tiap-tiap pintu. Kalaulah syurga itu ada 8 pintu, maka malaikat ada disebut khazanatul jannah juga. Ada malaikat penjaga neraka, ada malaikat penjaga syurga. Malaikat yang menjaga pintu-pintu syurga ini akan panggil dia, masuklah dari sini, masuk sini. Bayangkan kalau kita berjalan di satu kampung, tiap-tiap rumah panggil kita, suruh masuk ke rumah dia, agaknya kita bahagia atau tidak? Bahagia daripada kita datang ke satu kampung, satu pun tak ada tegur kita. Ini kampung atau bukan gitu kan? So inilah yang diberi Allah keutamaan kepada orang-orang yang berinfak. Sehingga Allah kata, wala sawfa yarda, nanti pasti dia akan redha, nanti pasti dia akan puas. Yakinlah orang yang kaya itu bukan orang yang banyak menumpuk harta membangun rumah besar. Orang yang kaya, orang yang menginfakkan harta di jalan Allah. Yaqulu ibnu Adam mali. Manusia itu suka berkata hartaku. Aku punya semua. Tetapi tak ada yang kita miliki kecuali 3. Apa yang kita makan jadi kotoran, apa yang kita pakai akan busuk uang, dan apa yang kita infakkan itu akan kekal. Sebagai kesimpulan yang ditanyakan tadi, penutup, siapa yang masuk surga dan siapa yang masuk neraka itu? Saya tak simpulkan lagi semua sebab tadi itu semua dah kesimpulan. Siapa yang masuk surga sebagai khulasah dia? Ini kesimpulan. Anna kulla minal atqa wal ashqa yashmilul ismain. Orang yang masuk kategori atqa, yang bertakwa itu, dan ashqa, orang-orang yang celaka itu mengandungi 2 macam orang.
Dua macam. Yang pertama, orang yang bertakwa yang masuk syurga atau dijauhkan daripada neraka itu, yang pertama ciri dia al-mu'min al-bari alladhi ibtada'a 'anil fawahish kullaha. Yang pertama adalah orang mukmin yang melakukan kebaikan dari hidup dia dan sentiasa menjauhi perbuatan-perbuatan buruk, perbuatan-perbuatan dosa dalam hidup dia. Seperti itu, maka dia akan masuk syurga. Yang kedua, al-mu'min alladhi yuznibu ahyanan fayatubu wa yandib. Orang mukmin tetapi dia buat dosa. Lepas dia buat dosa, dia bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka dia juga insyaallah akan dijauhkan daripada api neraka. Okey. Yang kedua, asyqa, orang-orang yang celaka, orang-orang yang masuk neraka itu pun terbahagi dua. Yang pertama, al-kafir al-jahidu billahi wa bi rusulihi wa bima unzila alaih. Yang pertama, asyqa yang masuk neraka itu adalah orang kafir yang menentang Allah, menentang Rasul Allah, dan menentang apa yang diturunkan Allah, kitab-kitab lah. Kemudian yang kedua, al-muslim, dia seorang Islam, alladhi amana fi qalbihi billahi wa rusul. Dalam hati dia ini, dia beriman kepada Allah dan Rasulnya. Walakinnahum yasiru ala ba'dil ma'as, tetapi dia buat dosa, dia buat maksiat, wasayyi'at, buat keburukan, wala yatubu minha, dan dia mati tidak bertaubat, maka itu pun akan masuk neraka. Cumanya bezanya, kalau orang mukmin masuk neraka, dia pasti masih tetap akan keluar. Cuma bila keluar tak tahulah, tak tahu bila dia akan keluar. Dan ingat, nanti kita berfikir tak apalah, transit sekejap, nanti akan masuk syurga juga dia kata. Jangan fikir macam tu. Ka'alfi sanatin mimma ta'udun. Satu hari di akhirat itu seperti 1000 tahun di dunia ini. Hidup di dunia itu tak tahulah berapa tahun, akan mati kan. Dah sana satu hari tak sampai satu hari. Wallahu a'lam bishawab. Dah pukul 11:09 lebih 9 menit. InsyaAllah nanti kita akan teruskan surah Ad-Duha. Mudah-mudahan Allah bagi kita kesempatan, mudah-mudahan ilmu yang kita dapat kita amalkan dalam kehidupan kita. Terakhir kita tutup dengan doa. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Rabbana zidna 'ilma warzuqna fahma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arinal batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين. Subhanallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.